Chinga kichingia omwancho murigereri w'erisase TV nagukwaniriye anonsi asoberete nagwariganiria samangana majyasenchera y'oboikerano amariye tanen Charles abuya ritangani tiatonyora mangana yasenchera yoko yachuta omona chiebina chitembwe Said Juma oikire bosyo bwekiombe kyobokoreri bwekigambero asoko unenkigwa omworo kigwayo mukuru ase skuru ya Kisii National Polytechnic nigagenderete kurwanirira obugima bwaye ime ya Kisii ime yenyigitari ya Kisii Rivaron amangana yasenchera y'oboikerano omona chebina chitembwe Said Juma oikire bosyo bwekiombe kyobokoreri bwekigambero wose Judicial Service Commission ase okoyegerera kobwatekana n'obumanyi abwate igoro y'amang'ana y'ekigambero naigo kororanga nare ase ribagarigiya lyokoba omonachio monene bw'ebina aiga Kenya chitembwe ogokwana engaki agenderete kounenkigwa nekiombe ya JSC niga chitembwe atebire buna niga bwate obumanyi bw'emyaka 12 eyo abeire ase ekigambero nekero gekyo nigo getagete omonto obwate obumanyi bonga buno obwo nigo boigo chitembwe nigo boigo atebire buna aise kochorwa koba omonachio monene bw'ebina aiga Kenya tabo chikoreta chiachenda chinde ching'ao chinya nyuma asemetenyi etano noyomo emetang'ani likerio nigara chigotinya chiagenda chiri chirororo ase bono naboigo chitembo nigaborigwa amabori amange na mono alia yokonyorwa kwebina wose okonyorwa wokonachwa kwebina ebinge togotigana nayo yekegambero omwancho murigereri omworo kigwayo mukuru ase eskuru ya Kisii National Polytechnic mabondo nyaore county ya Kisii gagotomanyia igoro yegekorekyo omochibu bw'enseme yo John Ondande nigo atebire buna omosacho yo nigo are omworo kigwa bw'omwaka okabere ase kosi ya automotive engineering ase eskuru eyo korengana n'omochibu Ondande nigo omworo kigwa yo abe niga omworo kigwoyo amatebete buna abetega gosaganwa n'abasacha babere asa Marieta Dennis amona Kerongo naboigo nigo nyuma yoko musagana nigo omworo kigwoyo ateba buna bamuurete chibesa ekyabwate oikera bono iga nigo omukakirwa yomo abekibe byara aingaki obotuki bogenderete oikera guo mwanchu murigere nongo butorera mangana maya ase chinga kiechiga umerana nanchina rasa mangana ngamna yaiga erinderio okenderere egwesemya na kwemanya inyoranga ogenda takonyora ya kurwa emesa yerisase TV ikio keregeta seni nambeyemo asogo komanya amangana buna tekire koruchingongo chonsi ichiense inyora kugwatia amachiko y'oburwaire bwa corona bose endwari yenyama asogwesaba magoko kobera obware bw'amagoro abere kurwaso yomino kubika ebarakoa naboigerinde ritonya naboigo wesaba magoko erinde ritonyare gutanga oburwaire obwo Marieta Charles abuya.